urya rusa n'ururi mu mugore cyane nta mugore adakora isuku ariho umugore yagiye ni n'amakuru maze imisi numva rero ko aka gatuba k'iwacu arandenze byara abana tarabiwa bibize ko wa mugore we wa mugore we sabwe ujya uragayana kandi je nk'uno gukubita Namo warori he urabona ukuntu wigongo bi ndagwamagana ikibazo cyane ngaho ngo wari hagiye bebajya abana urazi rero ikintu niki imisi jeho ciye abagabo bagenzanje bafashishwa abantera mu maso ngiye kwirigara n'agapeke sinuma kugwa azi yuko je ugwagwa ikora ubu yanda kwatsa ikintu kimwe kandi kinyisho amugore ujya we bajya abana wewe dufise nabi wanje nabi wawe ni hari undi mugabo yigeze banje cy'ikumwe hari hano namwe nigera ngenda hagatumba ngiye kubagara ibiharage ngiye kubagara ibigori nubizi ko yomba nagiye hari umugabo mbonana mfise amakuru yuko bajya abana araba Yohani Yohani hari yahe nta nuwenzi uwo muntu agiye kuvuga ivyo bintu bamwe agiye gusangira inzagwa hiyo ku mabare nta nuwenzi Yohana nk'ubuje umunsi nzomufata akagapanga nzokamugegenesha jewe nta wenzi wo Yohani nta wenzi ashimye kiramenyekana wayo ese namahoro kubona wahindutse no kubera reka kureba nk'uko ariko nahinda nakukumbera twari duheruka kubona najyana narubonye ngo nandamuze wagiye kugira abagabo bose bo kuno mutumba ngabana nabi wawe ushaka cyari uvugishije ko hari umuntu wigeze mumva je mbwira yuko hari abana dufitaniye yewe nawe we turyoherwana tukishima kwiko wacugenda ibyanje bagabo ngo je nawe ngo twarabyaranye ngo dutaniye abana je nta muntu numwe nigeze ndabwira ubwo rero urazi yuko ufise abagenzi b'abakobwa je nta bagenzi b'abakobwa nigeze ndabibwira niwe uzi yo wagiye kwivugira kaka nama ndabivuga kakaborege kawe no katubwira kuvuga amabanga yose ubu nyene byaramaze kumenyekana n'umugabo wawe nene nsuwe haje kuza kubimbwira saye ariko nk'umukecuru kugira ngo ntava amenya ko he mana je bigushije nta bana bawe nta bana banje fise nta bana bawe fise nimbagiye kubeshera rero umugabo wanje ngo nini na ninoya oya none ubu nyene uri hakanye yuko atabana twavyaranye je nta bana twavyaranye ubona ngiroje kubya abagabo bariyeve bose na ba Karori na ba Kabura ngo je twavyanye nawe urabona jike jike jambo ntigigeze rimva mu kanwa ubwo umuntu ubwo nkeneye kumenya umuntu yabivuze reka no kuri kugeba none basi nta no kwaruna jewe ndakukumbura jewe ahubwo gira vuga gacisheho ukice jewe makandusha urabizi je sino mana we shaka kugumana nawe umwice shaka kugumana nawe gusa niwe ubikora neza jewe ndende kumana nawe gusa ukice jewe kakambya ko akandushusha umutwe numva narambiwe sawa reka renda kwereka ukuntu tubigenza n'ubundi nanje yaraje yaramana urabona ngo nikabura ujya muhimbe agiye kunteranya n'umusiri waje ujya ngomba ndamurebere guhera umuntu zumuhaye komande ngo nzita mwice kugira kibane uzomwice je wambe mu maso yo kumaje wa angore ruzima ujya ngomba ndamukuzemo bidatebye ujya ndamukuje wamugorewe ubajya bana twabyaranye ugusabi uyu wa mukobwa nabande mujamana nande ari wundi mujamana mu gitanda atarika mugabo genda go nukuri kw'Imana ndagowe umva genda umwemeze mugati abana nabi wawe nta wundi tubyamana muri urugo hari wundi mugabo hatana narabibubwiye urumva genda go ugowe ni iki ntabwo ugowe aha jewe bwahunda wa mungu wa wundi atuzwa hari wa wundi mama direte kuntu ndamubona ngo style
yaje ampenda ngo avuye mu gisagara ibujumbura araza arampenda aranshuka turaryama tujyana ndambaye ibara kuno mutumba ndagowe yaramubwiye ujya mugabo ati abana n'abiwawe uwo mugabo ubwo nawe ugere mu byumvikane rega nabimubwiye uwo muhungu wabimubwiye nabimubwiye urumva araha kubyemera nce nikawusha kanigira kwanikira ubunera bwanjye uwo muhungu nawe akimubwira none twahuye ngiye mvuye mu kabande rero nawe ngenda yamubwiye abatse kubimubwira avuga nyine dupfundika ibintu bakijya wica umuntu yeye nta muntu bica amaso azobahumira tubwira n'umuryango ukunda yambwiye umusore wanje ko tuzojana i Bujumbura ari Bujumbura sindahabona nigeza kugenda i Bujumbura mwana wa mama ugomba ko i Bujumbura genda ngushira ku matara iminota ndayigurishije namyaba yacu ndayigurishije ndabigurishije byose na zampene byose ndabyara ntuzubijane nigira mbere guteka ibijumba ni boka baya ahubwo we